Ахсынньы бэһис күнүгэр Саха сиригэр оҕо общественнай хамсааһынын күнэ буолар. Онон дьэ бу Сахабыт сирин оҕолорун барыларын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник биһиги Сахабыт телевидениетын аатыттан эҕэрдэлиибит. Дьэ бүгүн бу оҕо хамсааһынын Саха Республикатын оҕолорун общественнай холбоһуктарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Геннадий Охлопков уонна биһиэхэ бүгүн Кеша Алексеев аатынан Хаптаҕай орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, Пульс оҕо түмсүүтүн лидера Юрий Павлов ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн. Эһигини өттө эҕэрдэлиибит. Бүгүн олох суолталаах, үлэлии хамсыы сылдьар дьон бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн. Онтон дьэ Геннадийтан ыйытыахпын баҕарабын. Бу холбоһукка төһө элбэх оҕо дьэ республикабыт үрдүнэн хапсан олороруй? Дьэ бу туһунан бүгүҥҥү үлэ-хамнас, улахан ситиһии буолар. Бастатан туран, оҕо аймах эйгэтигэр үлэлиир күндү дьоммутун, общественнай тэрилтэ лидердарын, уһуйааччыларбытын, туох баар бары өйүүр дьоммутун, төрөппүттэри, педагогтары барыгытын бу кэрэ бэлиэ күммүтүнэн, судаарыстыбаннай таһымнаах бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэр, билигин оттон Россия судаарыстыбатын таһымыгар ирдэбил быһыытынан оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтин төрөөбүт түөлбэтигэр сыһыаннаах, кини кылаатын киллэрсэр уонна барытын өйдөөн-дьүүллээн көрөр, кыһалҕаны буоллун, ситиһиини барытын хатаан ырыҥалыыр уонна бэйэтэ кыттыһар патриот киһи буолуохтаах диэн ханаанан халайтаран биһиги тэрилтэбит үлэлээн кэллэ. Билигин холура бу үөрэх дьонун ылан көрөр буоллахха, 800-тэн тахса оҕо тэрилтэтэ бар. Маныаха 100 тыһыынчаттан тахса оҕо бу общественнай тэрилтэҕэ кыттыһабын диэн ханаатын биллэрэн олорор. Сөп, оноттон биһиги бу күҥҥэ хайдах эрэ кэм дьыл ааспытын кэннэ киһи ордук бириэмэни суолталыыр уонна ааспыт кэмнэри ырытан көрөр үгэстээх эбит. Маныаха бу биһиги региоммут ситиһиитэ мин санаабар хүрдээх болҕомтолоох уонна кыһамньылаах халайааччыларга түбэһэн үлэлээппититтэн дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, тоҕуонус сылларга атын регионнар бу пионерияны утумнаабакка үлэни хамнаһы ыһыктан кэбиспит буоллахтарына, бу биһиги маҥнайгы президеммит Михаил Ефимович Николаев өйөбүлүнэн Эркээйи диэн бу төрөөбүт култуураны тилиннэриинэн оҕо сайдар эйгэтин тэрийэр үрдээчү программа оҥоһуллан, бу оҕо тэрилтэлэрэ бу пионерияны утумнаан биир-биир тэриллэн тахсан барбыттара диэн тиэххэ наада. Онтон иккис президент Вячеслав Анатольевич Штыров хаҥана боллаҕына оҕо биирдиилээн проектара грант быһыытынан өйөнүөхтээхтэр диэн холура биһиги наһаа үчүгэй судаарыстыбаттан грант хайысхата киирбитэ. Онтон Егор Афанасьевич Борисов диэн биһиги үһүс президеммит халайар кэмигэр биир кэлим дьулуур диэн ааттаах оҕо биир сомоҕо хамсааһына төрүттэммитэ. Манна буку бараларыгар кыах биэрэн судаарыстыбаттан көмөнү кэҥэтэн балай даҕаны далаһынаахтык үлэлээн кэллибит. Онтон бу билиҥҥи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин көҕүлээһининэн эмиэ бу «Смотри, это Россия» диэн хүрдээх үчүгэй оҕолор көҕүлээһиннэрин өйөөн билигин бүтүн Россияҕа киэн туттар проект болон кубулуйда. Маныаха оҕолор бэйэлэрин итиһилэрин, төрөөбүт кыраайдарын бүтүн Россия киэҥ аартыгар билиһиннэрэр кыахтаннылар. Онон биллэн турар, бу кэмтэн кэм уларыйыы даҕаны баар, хитиһилэр даҕаны бааллар. Ол эрэн миэстэтигэр оҕо тэрилтэлэрэ хүрдээх ис хоһоонноохтук үлэлии олороллор уонна төһө даҕаны маннык оҕолор оскуоланы бүтэрэн бардахтарына тохтообокко балай да айымньылаах үлэ тэриллэр диэн тиэхпин баар. Ону тоди бастыҥнар хамсааһыннара диэн Саха сирин бу ыччата үөрэнээччилэрэ өйөөһүнүнэн дьэ бу хүрбалта бастыҥ регионнар истэригэр дьэ бу улахан хамсааһын мантан тахсыбыт диэн. Дьэ бу туһунан. Ити эмиэ мээнэҕэ баар буолан хаалбат, биллэн турар, киһи үлэлээтэҕинэ, толкуйдаатаҕына, күүһүн, сүбэтин холбоон тэрийдэҕинэ итинник улахан далааһыннаах хамсааһыннар тахсаллар. Маныаха 2001 сыллаахха бу Россияҕа бастыҥ үлэлээх хамнастаах 26 оҕо уонна ыччат тэрилтэтин Курскай куоракка ыҥыран тураллар. Манна биһиги үлэбитин, хамнаспытын, ситиһилэрбитин кэпсээбиппит. Уонна дьэ бу Россияҕа хайаан даҕаны далааһыннаах бу бытанан олорор оҕо тэрилтэлэрин бүттүүннэрин түмэр уонна саҥалыы таһымҥа хайдарга кыаҕы биэрэр улахан далааһыннаах ыччат уонна оҕо уопсастыбаннай хамсааһына баар буолуохтаах диэн биһиэхэ ханааны күөрэппиттэрэ. Манна дьэ биһиги этэн, толкуйдаан, бэрэ Москваҕа бу биһиги бэрэ мэһэттэтэ аҕыста икки сылыгар тиийэммит федеральный рабочий бөлөххө үлэлээммит, бу Путин биһиги президеммит өйөбүлүнэн хүрдээх улахан хамсааһын таҕыста. Маннаттан 6 сааһыттан бағалаах киһи барыта кыттыһар кыахтаах, маннаттан оҕо эрэ диэн буолбакка, төрөппүттэр, уһуйааччылар, уопсастыбанньыктар даҕаны баҕа өттүлэринэн кыттыһар кыахтаахтар. Хайысхата балай даҕаны элбэх, онтон сүрүн уратыта диэн биллэн турар оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтин идеятын, проегын тобулан бу тулалыы эйгэҕэ туох эрэ суолталааҕы, көмөлөөҕү оҥоруохтаах. Ол ата биһиги оҕо хаһан эрэ улааттаҕына олоҕу тутар диэн буолбакка, оҕо төрөөтө даҕаны кини олох олорон барар. Ол онно биһиги сөптөөх сатабыллары иҥэрэммит, кини олоххо дьүккүөрүн, олоххо хатабылын биэрдэхпитинэ эрэ кини уопсастыба дьиҥнээх чилиэнин быһыытынан тахсыахтаах. Онно оҕо толкуйа, кини хардыылара үрдээх улахан суолталаахтар. Онон холобур бу биһигин үрдээх үчүгэйдик тэтимнээх хамсааһын барар бу биһи оҕолорбут онно тута кыттыһаннар билигин үлэлэрэ-хамнастара элбэх. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу Юрий Павлов, Саха сирин бастыҥ лидерэ дьэ бу буолбуккун бүгүн. Онон дьэ эйигин эҕэрдэлиибит. Дьэ бу бастыҥ лидер, Саха сирин лидера Юра бүгүн дьэ биһиэхэ эйгэ биэриигэ ыалдьыттыыр, толоо историяҕа киирэр былаан дьи. Юра, дьэ бу эн лидерынан, оскуола президенынан онус класстан талыллыбытын. Дьэ сыл устатыттан үлэҥ-хамнаһын туһунан, туох улахан ситиһиилээххини уонна олус интэриэһинэй проектаах эбиккин бу туһунан. Үтүө күннэн бастатан туран мин этиэм этэ бу общественный үлэнэн үллээн хаҕалаабытым номнуо үһүс сылым барда. Онтон анаан-минээн лидерскай бу онно-манна салайсар хамаанданын үлэҕэ иккис сылым буолла. Онус класстан хаҕалыыбын. Оскуолам бэйэм оскуолабар Хаптаҕай оскуолатыгар лидерынан талылламмын бу сылтан таҕыста ол курдук бу кэм иһигэр Мэҥин кэскилэ диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун уопсастыбаннай түмсүүтүн лидерин председателинэн лидерин солбуйааччытынан лиһдьибытым. Онтон таһынан Саха Республикатын оҕолорун советын председателинэн уонна бу билигин саҥа улахан хабааннаах хамсааһын түмсүү күн түмсүү диэн бу биһиги төрөөбүт тылбыт сүтэн эрэр диэн оҕолор бэйэбит республиканский лицей-интернат территориятыгар толкуйдаабыт хамсааһыммытыгар улахан болҕомто уура сылдьабын. Ол курдук бырайыгын туһунан кэпсиир буоллахпытына, биһиги улууспут аҕа баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов олохтообут граныгар кыттаммыт биһиги бу пульс оҕо түмсүүтэ хайдах оҕолорбутун бэйэлэрин дойдуларын таптыыр, бэйэлэрин улуустарын историятын билэр гына то диэн сыаллаах проект толкуйдаабыт. Ол курдук Ай Түмэн диэн, Ай Айан Түмэл Айан диэн. Бу манна биһиги оҕолорбут улууспут мэҥэ ытык сирдэрин, түмэллэрин, өйдөбүнньүктэрин кэрийэннэр элбэҕи билэллэр уонна бу тулалыыр эйгэлэрин туһунан быдан сыһыаннаах, быдан таптыыр уонна быдан харыстыыр буолуохтара диэн толкуйдаабыт. Уонна бу гран хаччытын ыламмыт кэлэр сылга уже олоххо киириэхтээх. Олус үчүгэй Юра, онтон бу биһигини төрөппүттэр, оҕолор көрө олороллор. Ону дьайан кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон бастатан туран мин этиэм этэ бу туохтан да саллыбакка бэйэҕит активнай олоххо, уопсастыбаннай олоххо кыттыһын диэн тоҕо этэргин оҕону бу хамсааһын кыайыыларга илдьэр. Бастатан туран эһиги атын оҕолору, төрөппүттэри кытта үчүгэйдик кэпсэтэр, биир тылы булар буолаҕыт. Иккиһинэн эһи долгуйбаккыт, куттаммаккыт, бартыгар кыттаҕыт уонна нуччалыы эттэххэ многограннай буолаҕыт. Араас хайысханан бартынан уруһуйдут да буоллун, ырыаһыт да буоллун, бу оҕону толорутук арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин туохтан да толлуман, кыттын уонна бэйэҕитин холунан көрүн. Олус үчүгэй, онон дьэ бу Геннадийга, Юраҕа тун ситиһиилэри баҕарып. Юраттан эн ханна туттарсар баҕалааххыный? Бүтүрээҕин дьыбайыл. Бэйэм бу актив оскуолам активыгар Пульска киирэминэ докладтарынан үөрэх өттүнэн кыһаллар этим. Онтон бу киирэн бараммын дьэ өйдөөтүм. Мин дууһам маннык командный үлэҕэ, лидерствоҕа, халайыыга барар эбит диэн бэйэбэр маннык кытыннахпына, ханна эрэ кытыннахпа, ханна эрэ кыайдахпына, тугу эрэ халайдахпына, үлэлээтэхпэ, хамсаатахпа эрэ дууһам үөрэр. Онтон тураммын мин бу ЕГЭ-бар история общества таламмын общественнай государственнай службаҕа киириэхпин баҕарабын. Уонна инникигэ бэйэбин дойдубар, бэйэбин норуоппар улахан элбэх ситиһиилэри, уларыйыыны уонна сайдыыны аҕалыахпын диэн эрэнэбин. Дьэ, Юра, биир кэлим экзаменнаргын ситиһиилээхтик туттараҥҥын хайаан да үөрэххэ киирэргэр баҕарабыт.